Kèngèng patè, atatkumul maniyya ratibatan lazimah. Sè dimma patè bhâkal dâteng dâ' kakè kabbhi, tapè kakè jhâ' sala sangka, lagghi' mon kakè la matè bânnè adâ' apa, bânnè pas kèng dhâddhi abu, bânnè kèng pas kèng karè tolangnga malolo, sadhâjâna bhâkal dhâddhiyâ pertanggungjawaban ponapa lambâ' sè toman èlaksana'aghi dhân kaulâ bân panjhennengngan. Nèka kol 10 malem. Kol 2, kol 12, ajunan Rasulullah tangè polè. Tok, nok, tok, laba para sahabat, ghâdhâ' gang-aggangnga Madinah, è masjid ajunan Rasulillah makènga', "Ya ma'syara ahlil Islam, al-maut, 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 atatkumul maniyya ratibatan lazimah." Sahabat padâ kasambu' kabbhi, sahabat padâ tako' kabbhi. Bâdâ sè langsung alonca' maca Qur'an, bâdâ sè langsung adzikir, bâdâ sè langsung ponapa nyamana, bâdâ sè langsung asolat bân samacemma. Bilâ para' sobbhuwâ ajunan Rasulullah noktok polè, noktok bâng-labâng, po'-compo' è Madinah. "Ya ma'syara ahlil Islam, al-maut, udzkurul maut, atatkumul maniyya ratibatan lazimah." Sènga' kènga'è patè, ayo kènga'è patè. Sènga' kakè mon matè bânnè pas adâ' apa, bânnè pas kèng karè tolang malolo. Kakè lagghi' dhing la matè, bhâkal ètanya'aghina kabbhi, bhâkal ètanya'aghina apa sè toman èlaksana'aghi bân kakè kabbhi lambâ' teppa'na odi'i. Mèla dhâri ka'dinto para bapa', para èbhu, rèng Islam rajâ pangarep dâ' ka ajunan Allah bhâkal salameddhâ, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, asalkan tan-tarètan jhâlân salamet ka'dinto bânnya' carana, namong è malem mangkèn ka'dinto kaulâ nyebbhudhâ duwâ' otabâ tello' bisaos. Mèla dhâri ka'dinto mèrèng kaulâ bân panjhennengngan pabhunga dhâddhi ommat Muhammad, pabhunga dhâddhi ommaddhâ ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghustè Kanjeng Nabbhi dhâri nèser dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, Pa'. Malaèkat Jibril akabhârân Muhammad, "Patennang panjhennengngan, ghi." Bâdâ salam dhâri Pangèran, "Ommaddhâ panjhennengngan mon matèya korang sataon, kor ghellem atobhât, bi' ajunan Allah èsapora'a." Ponapa jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabbhi? "Adhu, abit ghâllu Malaèkat Jibril. Abit ghâllu Malaèkat Jibril, ommat kaulâ lo' sanggup alako nga' ka'dinto." Ghustè Kanjeng Nabbhi onèng dâ' kualitas iman bân Islam dhân kaulâ bân panjhennengngan. Mèrèng abâli polè ka Allah. Malaèkat Jibril abâli ka Allah. Toron polè dâ' Kanjeng Nabbhi, pasenneng panjhennengngan Muhammad sareng ajunan Allah èberri' karènganan, ommaddhâ panjhennengngan kor ghellem atobhât sè matèya korang sabulân, bi' ajunan Allah bhâkal èsapora'a sadhâjâna dhusana. Èpabâbân ajunan Rasulillah. Adhu, abit ghâllu Malaèkat Jibril. Abit ghâllu abâli polè ka Allah. Malaèkat Jibril abâli polè ka Allah. Akhèrra pasenneng pabhunga Muhammad. Ommaddhâ panjhennengngan kor ghellem atobhât sè matèya korang samènggu, bi' ajunan Allah bhâkal èsapora'a. Abit ghâllu Malaèkat Jibril, abit ghâllu. Akhèrra bâdâ Malaèkat Jibril entar polè ka Kanjeng Nabbhi, pasenneng pabhunga Muhammad, ommaddhâ panjhennengngan sè matèya korang saarè, bi' ajunan Allah kor ghellem atobhât èsapora. Abit ghâllu Malaèkat Jibril, dâlâ molar Ghustè Kanjeng Nabbhi. Akhèrra, tan-tarètan, Malaèkat Jibril abâli polè ka Allah, entar polè dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi. Nèka panabârân, panabârân dâri Allah, pabhunga panjhennengngan. Ommaddhâ panjhennengngan sè matèya kor ghellem atobhât, mon korang sajjhâm, bi' ajunan Allah èsapora sadhâjâna dhusa rajâ dhusa kènè'. Akhèrra, tan-tarètan, ajunan Rasulillah molar polè, abâli polè Malaèkat Jibril. Mon enga' ka'dinto ommat kaulâ bânnya' ka naraka mangkèn. Bânnya' ka naraka ommat dhân kaulâ. Akhèrra, tan-tarètan, abâli polè Malaèkat Jibril dâ' ka ajunan Allah. Pasenneng panjhennengngan Muhammad, ommaddhâ panjhennengngan kor ghellem atobhât, è sakèrana ghellâ' nyabâ ghi' lo' dâpa' dâ' orèng lè'èr, bi' ajunan Allah bhâkal èsapora'a. Ghustè Kanjeng Nabbhi ghi' kobâtèr, Pa', kèng todus ka Allah. Sakèng lo' todus ka Allah, engko' mènta sè bânnya' dhusana, bahkan sè ponapa nyamana sè lo' toman alako ma'siyat sama sakalè, kor ghellem èman dâ' Allah, ghellem èman dâ', ghellem parcajâ dâ' sèngko', bi' ajunan Allah, bi' Ghustè Kanjeng Nabbhi jhâ' sèksa'aghi ommat dân kaulâ sè akadhi ka'dinto. Kèng Kanjeng Nabbhi lo' mènta todus dâ' ka ajunan Allah. Namong kaulâ bân panjhennengngan pasenneng, tan-tarètan. Nyamana ghi' lo' dâpa' korang lè'èr, ghellem atobhât ka ajunan Allah, rajâ pangarep dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Amin, Allahumma. Mèlana ècarèta'aghi neng kètab Ad-Durratul Fakhirah fi Kasyfi Ulumil Akhirah, kètab ka'dinto ghâdhuwânna Imam Ghazali, è bilâ mayyit ka'dinto matèya, Pak, rang-korang 40 arè ka'dinto èkerasan bân malaèkat. Bâdâ ka'-bungka'an rajâ è attas, dâunna ka'dinto anyama asmana manossa ka'dinto. Muhammad rèng nyaksagân, Abdurrahman rèng nyaksagân, sadhâjâna bâdâ asma ka'dinto neng dâun. Mon nyabâ ka'dinto korang 40 arè, dâun ka'dinto ghâgghâr. Dâun ka'dinto ghâgghâr dâ' dimma? Ghâgghâr dâ' pangkona malaèkat maot. Akhèrra dhing la ghâgghâr dâ' pangkona malaèkat maot, èkerasan bân malaèkat maot. Kakè nèserra kakè, la paghâghâ kakè, la jâghuwân kakè sè po'-nompo' dhunnya, kakè matèya korang 40 arè. Èkowa, èrasanè, mèlana dhâbuna ulama, mon orèng sè matèya korang 40 arè, ka'dinto padâ hakèkaddhâ, ponapa? Ahokom mayyit. Karna napa? Karna bânnè ghun coma ajunan Allah sè onèng, sampè' malaèkat è attas langngè' la arasanan bahwa orèng ka'dinto korang 40 arè sè matèya, namong dân kaulâ bân panjhennengngan padâ lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Samponna la dâpa' dâ' ka 40 arè ka'dinto, malaèkat maot abhâkta empa' ana' buwâ, abhâkta empa' pasukan. Malaèkat maot neng-enneng è attassa cèthagghâ orèng sè para' matèya, bân sè malaèkat duwâ' ka'dinto neng-enneng è arona tanang bân soko. Akhèrra malaèkat sè duwâ' ka'dinto èdhâbu nyabâna orèng sè matèya, èdhâbu ghân sokona la arassa orèng ka'dinto bhâkal la lo' lanjhângnga omor. Dhing la èdhâbu, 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 dâpa' ka dâdâ. Malaèkat maot nyèttop. Apa nyamana? Kifu. Arèya tang bâgiyân satèya, arèya tang tugas. Engko' sè dhâbuwâ, jhâ' bâdâ ro'-noro'. Dhâbuna malaèkat maot. Dhing la èdhâbu dâpa' ka dâdâ, Pa'. Nèka la arassa jhâ' orèng ka'dinto bhâkal matèya. Dhing la dâpa' ka dâdâ ka'dinto, sadhâjâna anggota bhâdhân ka'dinto èpolo afungsi bi' ajunan Allah. Colo' lo' afungsi. Mata la lo' ngatèla', pèkkèran la èlang, coma kopèng bi' ajunan Allah sè ghi' èpafungsi. Mèlana orèng mon la anazâ, sadhâjâ onèng ngèdhing dâ' ka tangèssa tarètanna, dâ' ka tangèssa binèna, dâ' ka tangèssa bhâlâ tatangghâna bân samacemma nèka ngèdhing. Akhèrra, Pa', sampon èdhâbu nyabâ ka'dinto, mon rèng Islam, èdhâbu sadhâjâna nyabâ ka'dinto, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, sakè', Pa', sanajjhân rèng wali, sanajjhân rèng soleh, bahkan para anbiya, sadhâjâna èpasakè' bi' ajunan Allah, sampè' malaèkat maot acerrèng, paghi' dhing èdhâbuwâ nyabâna. Malaèkat maot sè lo' toman ma'siyat ka Allah, acerrèng apa polè kaulâ bân panjhennengngan. Mèlana dhâbuna Imam Ghazali neng kètabbhâ, mon orèng Islam dhâbu nyabâ ka'dinto èpaghâmpang, padâ bân ebbhuna aèng cellep, ghâmpang kalowar tanpa èsèrèpot, tanpa ètèyop la kalowar. Tapè mon orèng kafir, mon orèng Islam sesat bangsat, orèng Islam sè lo' toman abhâjâng, ka'dinto para bapa', para èbhu, padâ bân ècolokaghi pancèng sè rajâ, èjhujhu, pas èter-poterraghi nèka sakè'. Namong dâlem kètab Ihya, èdhâbuwâghi bân Imam Ghazali, sampèyan mon dhul perrèng, jhâ' rombhâs dhuri bân dâunna, sèttowaghi dhâri dubura, patembus ka colong, pas sendal sakalèyan. Ulama lo' dhâ-padhâ nyèfati karna bânnya' sakèng patè ka'dinto. Saamponna la matè, Pa', orèng ka'dinto, errohna ka'dinto ètegghu' bân malaèkat maot. Ètegghu' bi' malaèkat maot, èaterraghi, èpassra'aghi ka malaèkat Jibril. Saamponna èpassra'aghi dâ' malaèkat Jibril, bi' malaèkat Jibril èbâghiyâ ka Allah, èsabâ' dâ' kantor pacabisân. Neng attas, dâpa' ka langngè' kapèng sèttong bi' Allah èdhâbuwin, Jibril, pabhunga errohna tang kabulâ jârèya, ajâ' lambâ' ghi' odi'na bhâghus ka bhâlâ tatangghâna, ajâ' lambâ' abhâjâng dâ' sèngko', ahli dzikir, ahli entar dâ' pangajiân, rudduhu ila qabrih, pabâli ka kobhurrâ, pabâli ka tana, karna engko' lambâ' dhâddhi manossa, adhâddhiyâghi manossa jiyâ dâri tana, maka satèya kodhu pabâli ka tana. Jhâ' kaloppaè Jibril, amparraghi lama' dâri sowarghâ, bukka'aghi bâng-labâng sowarghâ, berri' kanè'matan dâri sowarghâ. Akhèrra, Pa', bhunga mayyit ka'dinto sè ahli salamet, sè ahli bhâjâng, ahli dzikir, rèng Islam sè ghus-bhâghus, bhunga. Adâ' ombâ', adâ' angèn, Pa', temmo bâdâ makhluk cè' ghântengnga. Makhluk cè' ghântengnga, ngolok salam cè' sopanna. Ètanya'aghi bân mayyit ka'dinto, "Man anta?" Pasèra panjhennengngan mè' cè' ghântengnga robâna? Pasèra panjhennengngan mè' cè' nyamanna sowarana? Mè' cè' bhâghussa tèngkana? Mè' cè' sopanna akhlakka panjhennengngan pasèra? Èpowó bân makhluk ka'dinto, "Ana amaluka sholeh." Dân kaulâ amal bhâghussa panjhennengngan, lambâ' neng dhunnya panjhennengngan sè abhâjâng, èdhâddhiyâghi dân kaulâ bân Allah, èdhâddhiyâghi dân kaulâ sareng ajunan Allah, sampèyan sè azakat, sampèyan sè bhâghus dâ' bhâlâ tatangghâ, sampèyan sè lebur dâ' ibadah bân samacemma, èdhâddhiyâghi dân kaulâ, kaulâ ètugasaghi bân ajunan Allah kaangghuy marèngè panjhennengngan ila yaumil qiyamah, sampè' arè kiyamat. Èpowó bân mayyit ka'dinto, "Ya Rabb, aqimis sa'ah, li arji'a ahli wa mali." Pangèran, paduliyaghi arè kiyamat, ya Allah, dân kaulâ lo' empan terro atemmowa, aghâr atemmowa bhâlâ bân tatangghâ, atemmowa ana' poto, atemmowa binè, atemmowa lakè, atemmowa ru-ghuru. Paduliyaghi, Pangèran, aghâr sè maso' ka sowarghâ. Karna lè panyèntong, karna lè panyamana, lè padâpa' alam-alam sowarghâ dâri mayyit ka'dinto sè bâdâ è dâlem kobhurân. Tapè, mon sabhâligghâ, Pa', ternyata ketika rèng kafir èpatè'è bân Allah, rèng Islam sè lo' ajhâng-bhâjâng, rèng Islam sè ahli ngèco'an bân samacemma, èpadâ' ramma bân malaèkat maut, èsembhâl, èlikuli, èlaka-pola dhâbuna bân apa, sehingga sakè' sè luar biasa, sakè' sè luar biasa orèng ka'dinto. Akhèrra bi' malaèkat maut, errohna rèng sè lo' salamet ka'dinto èbâghi ka malaèkat Jibril. Sampon èbâghi ka malaèkat Jibril, ghi' lo' dâpa' ka langngè' kapèng sèttong, Pa', bâdâ sowara bhendhu dâri ajunan Allah, "Jibril, jhâ' panèngghâ' erroh sè dengghi jiyâ, jhâ' panèngghâ' errohna rèng kafir jiyâ, dâ' tang langngè' kapèng sèttong, jhâ' pakotor tang langngè' kalabân errohna rèng bangsat, rudduhu ila sijjil, onjhebbhâghi Jibril, tambu'aghi dâ' ka tempat sè anyama Sijjil." Sijjil ka'dinto kennengngan è bâbâna langngè' kapèng pètto', kennengngan rantai, kalènthong, sèksaan, olar, kala bân samacemma bâdâ è ka'dinto. Akhèrra, Pa', samponna ghellâ' orèng ka'dinto èsetromaghi dâri bâuwân-bâuwân naraka, panassa sowa naraka. Nèka la sèksaan dâ' orèng mayyit sè lo' salamet ka'dinto ngala' embu, Pa'. Pa' bâdâ kot-patakot sè lebbi serrem ètèmbhâng gondoruwo, sè lebbi serrem ètèmbhâng lè'-bâlè' bukka'. Akhèrra, Pa', bâdâ makhluk cè' serremma èpabuwâ bân orèng mayyit ka'dinto, "Man anta? Pasèra panjhennengngan mè' cè' nako'è mowana?" La, sowarana panjhennengngan mè' lebbi serrem dâri lap-kèlap. Sampèyan mon apettha mè' pas nyembur apoy, mè' tat-nyentat, bâdâ napa, pasèra panjhennengngan? Èpabuwâ bân makhluk ka'dinto, "Ana amaluka sayyi'." Sèngko' amal jhubâ'na kakè. Lambâ' kakè sè lo' abhâjâng, lambâ' kakè sè kafir nè'mat, lambâ' kakè sè dengghi dâ' bâlâ tatangghâna, èpadhâddhiyâghi sèngko' bi' ajunan Allah. Engko' ètugasaghi bi' ajunan Allah kaangghuy nyèksa kakè sampè' arè kiyamat. Akhèrra orèng ka'dinto mayyit sè lo' salamet mènta ka Allah, "Ya Rabb, ya Rabb, la tuqimis sa'ah, Pangèran, jhâ' ndhing pamarèya, jhâ' ndhing manjhingngaghi arè kiyamat, Pangèran. Cè' ompana todus dân kaulâ, ya Allah. Tako' ètemmo dân kaulâ bân na' poto. Tako' ètemmo sèksaan dân kaulâ bân bâlâ bân tatangghâ, ana' bân binè, lakè bân kalowarga. Kop-cokop dân kaulâ sè nangghung kamalonna, Pangèran." Padâ bân malèng molaè ètemmo orèng, nè, Pa'. Orèng ama'siyat sè lo' salamet neng alam kobhur, napa polè neng naraka? Namong kaulâ malar moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan padâ salamet. Amin, Allahumma. Mèlana tan-tarètan, dân kaulâ bân panjhennengngan pabhunga dhâddhi ommat Muhammad. Ommat Muhammad ka'dinto bânnya' ratora salamet. Mon ghi' lo' èsapor ka panganaza, bânnya' peluang. Dhâbuna ulama, ommat Muhammad ka'dinto mon lo' èsapora lèbât naza, èsapora lèbât ka'dimma, Pa', lèbât mangkèn mayyit èbhâjângaghina. Mèlana, Pa', kaulâ bân panjhennengngan mon bâdâ-bâdâ tatangghâ andi' musibah, sèdhâ bân samacemma, panjhennengngan entar nyolattaghin. Solattaghin, karna bâdâ dhâbuna junjungan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma min mayyitin rajulin yamutu fayaqumu 40 rajulan la yusyrikuna billahi syai'an illa syaffa'ahumullahu fih." Mon bâdâ orèng nyaksa'aghân matè, pas ternyata orèng nyaksa'aghân ka'dinto sè majângaghin dâpa' dâ' 40 orèng, jhâ' nya-tanya'aghi, Pa', orèng ka'dinto èpasalamet bân Allah. Èpasalamet bân Allah. Dâlem rè ka'dinto dhân kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' pas anapa nyamana mon anyalattaghi orèng matè, noro' nyalattaghin. Ta' samangkèn kan bâdâ to ngèrèng-ngèrèng sè nyalattaghin, buru kabbhi kadhâng dâ' budina dâ' roko'-roko'an. Jhâ' dhâddhi nga' nèka, mangkèn mon sampèyan buru ketika ghellâ' èolok majângaghin, paghi' mola matè bhâkal adâ' orèng majângaghin, namong malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan padâ salamet. Amin. Allahumma. Adhu, kèyaè nèka korang 40 orèng, kèyaè. Dâ' remma mon korang 40 orèng, korang 40 orèng. Napa ghi' èpasalamet bân Allah? Pon, entar dâ' dhâbuna ajunan Rasulullah sè laèn. "Ma min mayyitin yamutu fayusalli alaihi thalathatu sufufin minal muslimina illa aujaba." Mon bâdâ orèng nyaksa'aghân sèdhâ tinggal dhunnya, ternyata dhing sè majângaghina mangkèn dâpa' dâ' tello' essap, jhâ' kobâtèr, Pa', orèng sè adu'a, sè mènta, "Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhu," nèka, illa aujaba, kecuali bhâkal èsambhâdhâna bân ajunan Allah, kalabân andi' artèyan bhâkal èsapora sadhâjâna dhusana mayyit ka'dinto, malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng ahli sowarghâ. Amin. Allahumma. Para bapa', para ebhu, tan-tarètan, mon orèng ahli bhâghus, orèng abhâjâng bân samacemma, jhâ' kobâtèr, Pa'. Tiap-tiap perkumpulan ulama adu'aaghin orèng-orèng sè la sèdhâ, mon kaulâ bân panjhennengngan asholat, dhân kaulâ bân panjhennengngan ahli bhâghus dâ' bhâlâ tatangghâ, mèlo kèya du'ana. Tapè bâdâ ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala alarang dâ' ajunan Rasulullah untuk, napa nyamana, lo' madâpa' syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabbhi. Sadhâjâna ommatta Ghustè Kanjeng Nabbhi mostè nyèkcèk dâ' syafa'atta ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar moghâ tamaso' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma. Bânnya' orèng ka'dinto Islam, Pa', tapè lo' ollè syafa'at ajunan Rasulillah. È antarana pasèra, Pa'? Rèng lo' abhâjâng, sènga' matoro' abhâjâng. Dhân kaulâ bân panjhennengngan mon terro salamet paghi' dhâddhi orèng ontong neng akhèrat, bhâjâng. Bhâjâng ka'dinto jhâ' ghâbây èn-maènan. Karna orèng lo' abhâjâng, Pa', adâ' tebbhusan polè kecuali kodhu nyèpper ka apoy naraka. Namong malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan padâ salamet. Amin. Allahumma. Orèng lo' abhâjâng adâ' tebbhusan polè. Illan nar, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Orèng lo' abhâjâng ka'dinto èbhun-sebbhun bân naraka. Pangèran nèka pamaso'aghi dâ' dhân kaulâ. Nèka dâ' dhân kaulâ, Pangèran. Naraka lo' toman maksiat, Pa', adu'a salanjhângnga dâ' ka ajunan Allah kaangghuy orèng-orèng sè lo' abhâjâng. Orèng sè lo' abhâjâng ka'dinto sadhâjâna kalambhina laknat, romana laknat, dhunnyana laknat, bahkan malaèkat salangngè' kapèng pètto' alaknat dâ' orèng lo' abhâjâng. Pas nemmo salamet dâ' ghimma dhân kaulâ bân panjhennengngan, mon lo' abhâjâng, bhâjâng lèma' bâkto. Mèlana dhâbuna ulama, bhâjâng ka'dinto jimat bhântal patèna dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Pa', dhâbuna ulama, bhâjâng ka'dinto bâdâ dhâbuwân, "As-shalah karra'si fi sa'iril jasad." Bhâjâng ka'dinto ibaratkan cèthak dhân kaulâ bân panjhennengngan è dâlem sadhâjâna anggota bhâdhân. Bisa jadi amal-amal ibadah sè laèn ghârighi' tanangnga sokona. Bisa jadi zakat dhâddhi ghârighi', bisa jadi pasa dhâddhi soko, bisa jadi haji dhâddhi, napa nyamana, lengngen bân samacemma, tapè mon bhâjâng dhâddhi cèthak dhân kaulâ bân panjhennengngan. Orèng mon adâ' sokona odi', ghi' odi', Pa'. Orèng adâ' tana bisa odi'. Coba mon orèng adâ' cèthak. Odi' napa lo' odi'? Jhâ' bâdâ ngoca' odi', nèka bânnè orèng lè'-bâlè' bukka. Mon orèng adâ' cèthak odi', nèka bânnè manossa, Pak, buru sampèyan. Nèka bânnè manossa, jin nèka nyamana. Mèlana dâri ka'dinto orèng lo' abhâjâng, ka'dinto padâ hakèkatta maghujur dâ' aghâma dhân kaulâ bân panjhennengngan. Du'a lo' ètarèma bi' Allah, ibadah-ibadah sè laèn bi' ajunan Allah ètolak sadhâjâna. Malaèkat salangè' kapèng pètto' alaknat, lambhina, wan-hèwan, kaju bân bâto, alaknat dâ' orèng sè lo' abhâjâng, namong malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Lambâ' bâdâ sahabat toman mènta dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil jannah." Ghustè Kanjeng Nabbhi, dhân kaulâ adâ' polè sè èkaterro. Namong kaulâ terro sèttong, kaulâ terro dhâddhiyâ bhârengnga panjhennengngan, terro katatangghâ panjhennengngan è sowarghâ. Èpakobâ Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Inni fa'ilun insyaallah." Iyâ, engko' sanggup dhâddhiyâ, engko' sanggup anyafa'attaghi kakè, kakè paghi' dhâddhi tang polè tatangghâ paghi' neng sowarghâ. Tapè engko' mènta tolong ka kakè. "Wa a'inni ala nafsika bi kasratis sujud." Tapè kakè patao dhiri, yâ. Kakè mon terro dhâddhiyâ tang tatangghâ neng sowarghâ, kakè pabânnya' bhâjâng, jhâ' loppa ka bhâjângnga, kakè adu'a malolo ka Allah, terro dhâddhiyâ tang tatangghâ, kèng kakè lo' abhâjâng, ka'dinto, Pak, padâ hakèkatta orèng ghilâ, dhâbuna ulama. Terro salamet kèng lo' abhâjâng, nèka padâ hakèkatta orèng ghilâ, kèng andi' akal, namong malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Sè partama, mon terro salamet, jhâ' aghâjâ' ka bhâjâng. Bhâjâng lèma' bâkto bisa nantowaghina dhân kaulâ bân panjhennengngan salamet lo' salamet. Orèng bisa ètantowaghi dhâri ghi' odi', Pak, tèngghu mon orèng ajhâk bhâjâng, paghi' rajâ pangarep orèng ka'dinto, tèng la sèdhâ pasalamet bân ajunan Allah. Mon orèng teppa' odi' ghellâ' la lo' ajhâk bhâjâng, nèka, Pak, rajâ pangarep bhâkal salbuta paghi' neng akhèr kalebung, namong malar moghâ padâ salamet. Amin, Allahumma. Nomor 2, carana salamet, Pak, pabellâs dâ' bhâlâ tatangghâ, jhâ' ghi-dengghi, jhâ' ponapa nyamana, jhâ' sad-bângsad dâ' orèng laèn. Mon kaulâ bân panjhennengngan ahli bhâghus, pabânnya' bhâreng bhâghus, dhâbuna Al-Imam Hasan Basri, "Istaksiru fil asdiqa'il mu'minin." Pabânnya' bhâreng bhâghussa kakè dhâri orèng-orèng Islam. Fa inna lahum syafa'atu, fa inna lahum syafa'atun, fa inna lahum syafa'atan yaumal qiyamah. Maka saongghuna orèng bhâghus ka'dinto bhâkal nolonga kakè paghi' neng arè kiyamat. Bhâkal nolonga neng arè kiyamat, Pak. Hisab ka'dinto abârna tello'. Sè partama, orèng ka'dinto lo' napa nyamana kèng ètanya'aghi sakadârrâ bi' ajunan Allah. Bisa jadi kèng ètanya'aghi bhâjângnga, sè salaèn lo' ètanya'aghi bân Allah. Bisa jadi sè nomer 2, ponapa, Pak? Sè nomer 2 ka'dinto èyurus, magu bânnè andi' dhibi' èyurus, dhing padâ tatangghâna èyurus, ètanya'aghi ka orèng. Padahal lo' noro' andi', tanya'aghi bi' Allah. Nèka mola karè kadhung èyurus, Pak, rajâ pangarep orèng ka'dinto bhâkal lo' salamet. Malar moghâ padâ èjâwâbhâghi, amin, Allahumma. Sè nomer tello', Pak, bi' ajunan Allah neng hisab ka'dinto lo' ènya'-tanya'aghin. Malaèkat jhâ' nya'-tanya'aghin, malaèkat malebbhu bhâreng Muhammad dâ' sowarghâ, malar moghâ teppa' dhân kaulâ bân panjhennengngan, amin, Allahumma. Orèng neng orèng, Pak, paghi' neng hisab ka'dinto abârna tello'. Bâdâ sè ètanya'aghin, bâdâ sè lo' ètanya'aghin. Ka'dinto, bânnè dhâri ka'dinto dâteng dhâri hadis sè lanjhâng. Orèng mola rajâ'ân amal bhâghus bân amal jhubâ'ân nèka salamet ahli sowarghâ. Orèng mon jhubâ'ân, mon bânnya'an amal jhubâ'ân nèka nyata mon lo' èsapora bân ajunan Allah, dhâddhi rè'-kerrèngnga poy naraka. Tapè, Pak, bâdâ, Pak, orèng amal jhubâ'ân bân amal bhâghus padâ. Amal jhubâ'ân bân amal bhâghus apa? Èpadâ'aghi ma' bi' Allah. Tapè èpabâliyâ polè ka dhunnya soro alako amal bhâghus, ten. Tapè bâdâ remma, ètahan, èpongsa bân ajunan Allah, èsabâ' neng Jabal A'raf. Jabal A'raf nèka kennengngan è antarana sowarghâ bân naraka. Sowarghâ è attas, Jabal A'raf è tengnga, naraka è bâbâ. Nèka èsabâ' neng ka'dinto orèng ka'dinto sè amal bhâghus bân amal jhubâ'ân padâ. Ajhelling ka attas ngatèla' sowarghâ. Ngatèla' la bâdâna maso' ka sowarghâ terro orèng ka'dinto. Adhu, pala mongghu abâ' lo' bisa maso' sowarghâ kana', èko. Lo' bisa maso' sowarghâ abâ' ra-ghârâ amal bhâghus bân amal jhubâ' padâ. Akhèrra dâ' remma tan-tarètan, Akhèrra bân ajunan Allah èrembhâghin. Kakè terro maso'a sowarghâ, yâ? Èngghi, Pangèran, sèra sè lo' terro. Kakè mon terro maso'a sowarghâ, abâli polè ka mahsyar. Abâli polè ka mahsyar nyarè amal bhâghus, sèttong bhâi bhâkal maso' sowarghâ kakè. Akhèrra, Pa', entar orèng ka'dinto toron polè ka mahsyar, nyarè embu'eng, Pa'. Orèng ka'dinto nyarè embu'eng. Akhèrra èbuwân taon sè atemmo bân embu'eng. Dhing la atemmo bân embu'eng, bhunga orèng ka'dinto, Pa', Bu'. Bu', ko' bi' Allah soro mènta amal bhâghus ka kakè sèttong bhâi, Bu'. Èbhunga bân embu'eng. Iyâ, kakè lambâ' tang ana' neng dhunnya, Na', mon satèya kakè tang moso. Kakè tang moso, wa' noraka paddhân, Na', nyèngghâ, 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 èko. Bân embu'eng. Lambâ' tadâ' embu'eng lambâ' neng dhunnya nyosoèn, sè nolèng, sè adhâ'ârin, dhing dâpa' neng mahsyar dhing moso. Akhèrra, Pa', nyarè sèra, Pa', nyarè bapa' ka'dinto orèng sè amal bhâghus bân amal jhubâ'na padâ. Bhunga, Pa'. Bhunga, pola tang bapa' rè laènan bi' tang embu', lambâ' ko' toman ampo mapeggellâ'ân tang embu', rèng satèya ko' lo' toman mapeggellâ'ân tang emma', èko. Pola bi' bapa' èberri' sèttong. Ayo, Pa', ko' bi' Allah soro mènta amal bhâghus ka kakè, Pa', sèttong, Pa', Pa', èpakowat bân bapa' padâ jawabanna bân embu'eng. Kakè lambâ' tang ana', Na', è dhunnya, satèya kakè tang moso, nyèngghâ, nyèngghâ, yâ noraka paddhâng, noraka paddhâng. Akhèrra, Pa', dâ' dimma ka'dinto nyarè dâ' bhâlâ bân tatangghâna. Jhâu padâ nga' ka'dinto kakè lambâ' tang tatangghâna neng dhunnya, sè kakè tang moso. Akhèrra, Pa', nèka potos pangarep orèng ka'dinto. Nyorkep ka to'odhâ, adhu, palang abâ' lo' bisa maso' sowarghâ. Raga tang amal bhâghus bân amal jhubâ' padâ. Akhèrra, Pa', adâ' ombâ', adâ' angèn, bâdâ orèng lakè' sèttong kadhibi'. Arè masè tang bhâreng lambâ' neng dhunnya, èko. Lo, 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 lo. Kakè tang bhâreng lambâ' neng dhunnya, yâ? Apa kakè kè', èko? Yâ, yâ, kèna', kèna', bâdâ apa kakè mè' cè' sossana? Arapa kakè mè' cè' sossana? Adhu, palang abâ'. Engko' bi' Pangèran lo' èbâghi maso' sowarghâ, lo' èbâghi maso' naraka. Eh, ghi' ontong ètèmbhâng engko'. Engko' jhâ' naraka. Ècap naraka bi' Allah kakè. Kakè, lo', kakè ghi' lo' bisa maso' sowarghâ, lo' maso' naraka. Kakè ghi' ontong tèmbhâng sèngko'. Engko' lo' bisa maso' sowarghâ, engko' maso' naraka. Èko bân bhârengnga. Apa masalana kakè? Dâ' iyâ, Kè, engko' mènta ka Bapa', bi' Pangèran soro nyarè amal bhâghus sèttong. Engko' bi' Bapa', bi' Pangèran soro entar nyarè amal bhâghus, engko' mènta ka embu' lo' èberri', mènta ka bapa' lo' èberri', mènta dâ' bhâlâ bân tatangghâ lo' èberri'. La ko' abâliyâ polè dâ' tempat panahanan sè ajâbâ Jabal Arafah. Eh, kana'-kana', kakè terro amal bhâghus, yâ? Yâ, yâ, kala, kala, kala. Èberri', Pa'. Bân orèng sè ahli naraka nèka bhâreng, èberri' amal bhâghus sèttong. Akhèrra, Pa', berangkat orèng ka'dinto dâ' tempat hisab. Èhisab, ètèmbhâng polè bân Pangèran, bân malaèkat. Dhing ètèmbhâng, Pa', amal bhâghus berrâ'ân bi' amal jhubâ'. Adâ' bhunga, wah, mon satèya ko' maso' sowarghâ. Ayo, cabis ghâllu, cabis ghâllu ka Pangèran. Akhèr entar dâ' tempat pacabisan, Pa'. Pangèran, bân kaulâ maso' sowarghâ samangkèn, èko. Kakè mè' maso' sowarghâ padâ apa? Kaulâ ollè amal bhâghus sèttong. Sapa sè aberri' amal bhâghus sèttong? Bapa' yâ, bhunten Pangèran. Emma' yâ, bhunten Pangèran. Empo' yâ, bhunten Pangèran. Bâlâ bhunten, bhunten Pangèran. Sapa sè aberri' amal bhâghus? Jhâ' satèya orèng padâ cerrè' kabbhi. Orèng lambâ' abâreng è naraka, è dhunnya. Ngangghup moso kabbhi, ma' bâdâ les-mabellâs terro alem ka sapa? Sapa sè aberri'? Bhâreng kaulâ lambâ' neng dhunnya Pangèran nèka sè aberri' amal bhâghus sèttong. Saksè'è rèya, lo', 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 olok, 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 patemmo bi' engko'. Akhèrra, Pa', bâli polè kakè ka mahsyar. Abâli ka mahsyar, Pa'. Nyarè orèng, nyarè bhâreng ghellâ', nè. Dhing la nyarè bhâreng, apa èbuwân taon sè tapangghi, nè. Èbuwân taon sè tapangghi. Akhèrra dhing apangghi senneng orèng, "Adhu, kakè engko' rè sarèyan kakè molaè lambâ' kakè sarè Pangèran. Ayo, ayo, nolong ko', nolong ko'. Acabis dâ' Allah." Bârâ', ayo lagi ta' la tao, ya, Pa'. Akhèrra sampon nèka, Pa'. Nyabis polè dâ' ajunan Allah è tempat pacabisan. Sampon nga' ka'dinto, orèng ka'dinto mator. Pangèran nèka bhâreng kaulâ sè aberri' amal bhâghus dâ' dhân kaulâ. Èpakowa bi' orèng ka'dinto, èparèksanè bân Allah. Kakè terro alem ka sapa mè' pas aberri' amal bhâghus ka'dinto? Jhâ' rèng embong cerrè', embong rèya cerrè', emmang rèya cerrè', mè' pas kakè bâ' malambâ' bâdâ apa? Yâ, jâwâb onèng, Pa'. Ponapa jâwâbbhâ bhâreng ka'dinto? Marèna Pangèran. Jhâ' rèng amal bhâghus adâ' sè ètarèma sakalè, kèng sèttong amal bhâghus ghulâ. Maghungki ghulâ maso' naraka, sanè-sanè bâgi, kok. Nèka jâwâbbhâ. Ajunan Allah pasompa, "Bi'izzati wa jalali," saksè'è malaèkat, "Demi tang kamoljâ'ân bân tang kaagungan, engko' lebbi lambâ' ètèmbhâng bhâreng orèng jiyâ, pamaso' ka sowarghâ kabbhi, bhâreng wa'-du'ana èellos bun-embunna bân malaèkat, hani'an lakal jannah." Mèla dhâri ka'dinto penting dhân ghulâ bân panjhennengngan. Aca'-kanca orèng bhâghus, jhâ' kaloppaè, bhâjâng lèma' bâkto laksana'aghi, pasenneng ghulâ bân panjhennengngan odi', insyaallah kalebbu' sè terakhir bhâkal cellep bâdâ dhân ghulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Ka'dinto sè bisa èatorraghi, inti dhâri pertemuan ka'dinto, artèna dhân ghulâ bân panjhennengngan mon terro dhâddhi orèng salamet, minimal alaksana'aghi duwâ' parkara. Abhâjâng bân pabhâghus ka orèng laèn. Pahli bhâreng bhâghus, pabânnya' bhâreng bhâghus. Insyaallah mon bânnya' bhâreng bhâghus, dhân ghulâ bân panjhennengngan bhâkal èsafa'ataghina bân bhâreng-bhâreng bhâghus ka'dinto. Malar moghâ teppa' adâ' dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sè palèng akhèr adu'aaghi nabi saos, almarhum, almarhumah sè ètor-atorraghi è sa'at malem mangkèn ka'dinto, malar moghâ bân ajunan Allah èsapora sadhâjâna dhusana bân ètarèma sadhâjâna amal bhâghussa, bân malar moghâ bân ajunan Allah èberri'â tempat sè laya', pangkat sè molja, pangkat sè tèngghi è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Keluarga sè èghi-nangghiyâ malar moghâ èberri'â kasabbhârân bân ajunan Allah, bân dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ malar moghâ lo' èdâ-sèdâ'â, kecuali sèdâ bân kaiman husnul khotimah. Amin, Allahumma. Ka'dinto sè bisa èatorraghi, nanti bâdâ sala lopot, ta' langkong abdhina nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessa. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahul muwaffiq wal musta'an. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.